Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert, akka tettwalim ar dakini, tadwilt i d-isuɣalen mkul ass ɣef 9 n yiḍ swaswa. Xas akka, ass-akini ndipasi s waḥed n 3 dqayeq, surfet-aɣ s leɛḍil-akini amecṭuḥ. Nuɣal-d s lferḥ ameqqran akken ad d-nawi kra n yisallen i d-neḥbuc ass-akini ɣef wayen d-iḍerrun daki di temdint n Tizi Uzzu, u diɣenni akken ad d-nawi ɣef leqdic i d-yettilin deg waddal, ama d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ama d ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, anda ula d kunwi tzemrem ad d-tawim awal, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, akken ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wamek i tettwalim, amek i tetteddu terbaɛt-agi i nḥemmel merra, ar wanda tetteddu, amek i tetteddu, anda ara taweḍ, d acu i nettmenni ad d-tini terbaɛt-agi-nni, u diɣenni tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, iwumi qqaren les Verts, lxeḍra. Voilà. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad d-nawi kra isallen icudden ɣer wayakini merra. Ad d-nini kan tarbaɛt n ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel attan di Evian, anda i tettheggi i la Champions League, d tin ara yeddun d tamezwarut, ass n 10 neɣ ass n 11, u diɣenni tettheggi i tilɣuɣa ara yebdun ass n 16 neɣ 17 n ɣuct i d-iteddun, deg waggur-akini zdat-neɣ. Ihi, ad d-nawi ɣef wayakini merra, d acu iheggi i d-yellan di Evian, tarbaɛt merra terza ɣer dinna, akken teẓram iḍelli newwi-d awal ɣef Buxencuc ur yeddan ara, akk diɣenni Saɛdu, ula d netta Saɛdu ur yedda ara, d acu kan, yeffeɣ-d lexbar non confirmé de façon officielle sɣur la JSK belli finalement ad yerzu ula d netta, ad iruḥ ad yekki deg uheggi-akini neɣ di le stage-akini i d-yettilin di Evian di Fransa. Evian anda i ttwastenyan les accords d'Évian. Voilà. Donc, les accords d'Évian, teẓram, wasmi i testaxel tmurt, anda dɣa d Krim Belqasem i yestenyan s yisem n Lezzayer. Donc, akka dɣa, akka imi d-nuder Evian, ad d-nini kan, s leḥzen ara d-nawi yiwen usali i d-yeqqaren belli tameṭṭut n Krim Belqasem, justement, tewweḍ, leɛfu Rebbi, temjahed Taseɛdit Fakher, leɛmer-is 89 iseggasen, d tameṭṭut n Krim Belqasem, ad tt-iṛḥem Rebbi, tewweḍ, leɛfu Rebbi, iḍelli, u yeffeɣ-d ulɣu, yeffeɣ-d usali belli ass-akini ara yili tettwanḍel di tmeqbert n Lɛaliya, ad tt-iṛḥem Rebbi, Lɛaliya, tameqbert n Lɛaliya d-izgan, akken teẓram, tama Maison Carrée, di Lezzayer taɣelnawt, dinin kan ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan, nruḥ-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, donc, ad iṣebber imawlan, u nettat ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧiz d ṛṛeḥma. Tella gar tameṭṭut n umjahed ameqqran am Krim Belqasem, c'est sûr, ḥaca kan, c'est sûr, tenḍer di lgirra-nni, neẓra les familles n yimjahden, n ccuhada, imeɣrasen, d widak i yessufrin kter n wiyiḍ, xas yeɛni agdud merra azzayri yessufri teswiɛt-nni, meɛna nutni ssufrin kter n wayeḍ, ladɣa lxuf kan Iṛumyen d wayen yettabaɛen, winna kan berka. Donc, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, di Evian, di Evian i tettheggi la JSK, ma tebɣam, tessufeɣ-d kra n ttṣawer terbaɛt la JSK di la page Facebook-ines. Ma tebɣam dɣa, wen-id-nesɛeddi kra, wala widak ma ur tent-walan ara, ad wen-tent-id-nawi, surfet-aɣ dqiqa neɣ snat, le temps ad tent-id-nessali. Voilà, mačči d ta, mačči d ta, takini, voilà. Anta d ttṣawer i d-tessufeɣ la JSK, anda d-ttbinen ileɛɛaben qeddcen akken iwata, ttunṭrinin, ttunṭrinin, akka tettwalim dakini, donc ttheggin leqdic-nsen seddaw ufus neɣ seddaw leɛnaya n Velud, akka i d-yettbin dakini, anda akka wakini, yecba-d Rebbi d netta, yecba-d Rebbi d Velud dakini, akk diɣenni, donc atnad akkit l'équipe technique, voilà. Donc, amek i s-qqaren umkan akini, International Center of European Football. Hata umkan anda i ttheggin, donc voilà, la JSK tettheggi deg umkan-ina, akka tettwalim, ihi d ttṣawer akini, anda diɣenni dakini xeddmen des mouvements collectifs i xeddmen deg umkan. Ihi, ad nuɣal ar wayaki mbeɛd, ma tebɣam, ad d-nawi awal fell-as, ɣef la préparation akini. Nniɣ-awen kan Buxencuc ur yedda ara, ur yedda ara ɣer le stage akini, u yebɣa ad iruḥ di la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sya u sya, balak yeḍmeɛ ad yerzu ɣer Ṭṭarǧi n Tunes, d widak yebɣan ad t-awin, aṭas n yedrimen i si ara s-fken netta, u diɣen la JSK tebɣa ad terbeḥ di lǧerra-ines, imi mazal yesɛa un contrat la JSK, et c'est tout à fait normal, d wakini d les règles, donc, du football, voilà. Ma d winat, ma d Saɛdu, d'après les informations i d-iffɣen, yeqqar belli akkenni atan yeqqel-d, donc il va, ad yuɣal, ad yerzu ɣer Evian, ad yuɣal ar l'équipe-ines, ad yelɛeb yid-s, u la JSK ur tsemmeḥ ara deg-s ɛla kulli ḥal. Twalam le communiqué i d-tefka iḍelli la JSK, ma tebɣam ad t-id-nɛiwed dakini, tefka-d, tenna-k il n'a jamais été question ad nserreḥ i Saɛdu. Ma d tamsalt-agi n capitaine-nneɣ, nnan-ak ayakini ur ilaq ara ɣef wayakini Saɛdu ad yuqem, ad iḍeggeɛ amkan-is di la JSK, d'après akken i t-id-nefhem. Donc, voilà, yerra-t le rendez-vous, mais nnan-ak, dans la maison kabyle, on ne veut pas du tout se séparer des services de Saadou, bien au contraire, et on s'attendait vraiment à ce que ce dernier revienne à de meilleurs sentiments. U ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sya u sya, mazal ur d-confirmin ara s wudem unṣib. Donc, yeqqel-d à de meilleurs sentiments, et c'est tant mieux, ula d nekkni, axaṭer bḍan les supporters, zeɛfen, vraiment zeɛfen ɣef Saɛdu, surtout Saɛdu. Buxencuc nnan-ak maɛlic ma iruḥ ur d-uqiɛ ara, ma d Saɛdu nnan-ak waki xaṭi, nḥemmel-it, ḥemmlen-t les supporters. Donc, ilaq ad iqqim la JSK, il n'est jamais question ad iruḥ. Balak la gestion-nni, le poste-agi de capitaine uqmen, il a été mal géré la question, aṭas i t-id-yennan, ula d nekkni s yiman-nneɣ nenna-t-id, nenna-d belli la gestion n temsalt-akini, elle a été un peu catastrophique. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Azekka, l'équipe nationale ad telɛeb contre, donc, la Côte d'Ivoire, ad yeḥmu useqqi azekka di 5 d asawen. Di 5 d asawen, ara yebdu le match n terbaɛt taɣelnawt, les Verts, contre la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire mačči d akellex, mačči d la tchetchi akken qqaren. Voilà, mačči d la tchetchi, la Côte d'Ivoire tuɛer kter les équipes nniḍen, d ayfi d'ailleurs i d-tewweḍ akka les quarts de finale. Donc tarbaɛt n Belmadi ilaq ad texdem mliḥ, ad texdem lmeǧhud ameqqran bac ad tɛeddi, ur neẓra d acu la technique ara yexdem Belmadi bac ad terbeḥ terbaɛt taɣelnawt, u ad tkemmel, u ad taẓ ar zdat. D wikini ihi i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ di lmezwir. Balak ad d-uɣaleɣ kan ɣef kra isallen nniḍen kan akka, à caractère général. Aṭas ussan-agi, aṭas lehdur i yellan ɣef les décharges sauvages dagini di lwilaya n Tizi Uzzu. Azal, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tenna-d azal n 460 les décharges sauvages i d-ufan llant di lwilaya n Tizi Uzzu. Ttḍeggiren yimdanen lewsex-nsen di kul amkan, akka tettwalim dagini, yecba-d Rebbi amkan akini d Draɛ Ben Xedda, ffɣent-d ttṣawrat akini di lǧiha n Draɛ Ben Xedda, aṭas imekwan i yellan ttḍeggiren, ḍegger kan, umbeɛd ulac wa ten-yekksen, ammi mesxent temdinin, mesxent tɣiwanin, donc tamsalt n l'environnement mazal-itt d aɛekkiṛ d ameqqran dagini di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc voilà, ilaq ad nuɣal fell-as uqbel ad nebdu le débat, bac imdanen ad syin ad organizin anda ara ḍeggren lewsex-nsen, xaṭer ayakini ad iḍur mbeɛd tazmert n bnadem, ma tfuḥ akkit kul amkan d lewsex. Même dagi temdint n Tizi Uzzu, llan imekwan anda ttḍeggiren, ḍegger kan, ḍegger kan. Yella wanda i ttekksen i tlemmast n temdint, ttekksen lewsax, i la ville, la nouvelle ville, akked, mais la périphérie, aṭas imekwan anda llant les décharges sauvages akini, anda ttḍeggiren kan lewsax, rennun lewsex ar wayeḍ, lewsex ar wayeḍ, alma qqlent d vraies décharges sauvages, ad iqil Rebbi kan, nugad ad d-kkren lehlakat s wayakini, ama d lebɣi, ama d ssrabes n ddewla, ama d lɣaci, ilaq ad xedmen afus deg ufus bac ad beddlen tamsalt akini bac ur tettili ara akkagi. Donc voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Mazal balak ad awiɣ awal ass-akini, yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen dakini di temdint n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren akini tawacult n Bubriṭ txebber-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen mmi-s umi qqaren Ḥsen, 24 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-agi ad d-yili uɛeẓẓer fell-as di la cité neɣ di lḥara Bekkar, anda dinna yezdeɣ, u ad yettwanḍel azekka di tlemmast, neɣ deg uzal, tlemmast uzal, di tmeqbert n Medduḥa, ad t-iṛḥem Rebbi, donc Mass Bubriṭ Ḥsen, 24 iseggasen, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ l'essentiel n lexbarat akka i d-ḥawceɣ ass-akini, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yellan, ama d tasertit, ama d les marches, ama d ayen nniḍen. Umbeɛd, ar zdat, ad nsiyi ad d-nawi kter n wayakini, d acu kan, surfet-aɣ, ur nessaweḍ ara, llant nekkni nesɛa iɣeblan, ilaq ad ten-nefru. Donc d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, imi ara nebdu akkagi, asawaḍ ɣur-wen tura, tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ kan ma micro, ma le Viber yefteḥ ma xaṭi, ad vérifier normalement tura, ma ulac akk, tura ad t-id-nefteḥ, il n'y a pas de problème. Ur yeftiḥ ara waqila, tura ad t-id-nefteḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, donc ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ daki yid-wen. Dɣa ad nuɣal kan ɣer ṣṣura-agi tettwalim dakini, d devise, devise yebda yettuɣal yettali, akken wen-t-id-nniɣ abrid iɛeddan, nniɣ-awen d les spéculateurs i d-iṣubben devise bac ad aɣen un maximum. Tura ad bdun ad znuzuyen ɣlay, yebda yettali, yettuɣal ar niveau-ines i yella uqbel, wa ad yali kter n waya, xir ma tjemɛem devise-nwen, axaṭer mulac ad ten-awin merra. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, atan, c'est, le micro est ouvert. Ma twalam balak yella un match ass-akini intéressant, bla ccek yella un match intéressant. Donc llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad sen-iniɣ kan azul fell-awen, akken walaɣ Idir Ṣalḥi ikcem-d, azul, Ḥakim Lunis, bonsoir Lunis, walaɣ Naṣer ikcem-d diɣenni, azul fell-awen, c'est avec plaisir qu'on se retrouve. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef surtout l'équipe nationale, parce que akken wen-t-id-ketbeɣ i le titre, les polémiques sont en train de se tasser, hein, yettṣubbu le niveau les polémiques. Donc ma tebɣam ad d-tawim, surtout ɣef le, amek i s-qqaren, ɣef l'équipe nationale, d acu twalam azekka, d acu les chances i tesɛa. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Asawaḍ ɣur-wen, nniɣ-awen, aql-aɣ ur ẓriɣ ara ma le son yesseffeɣ-d bien, ma yella tessawḍem ad d-tessiwlem neɣ tesɛam des difficultés, inwet-iyi, tzemrem ad iyi-d-tketbem un mot, ad d-tinim ma teslam balak ur teṭṭifem ara neɣ, normalement, c'est, normalement, tout est en place, bac ma tebɣam ad d-tawim awal. Tura kan i d-yeffeɣ yiwen lexbar, Sliman Cennin, Sliman Cennin, d netta yuɣalen d aselway, donc, l'Assemblée Populaire Nationale, imi t-id-xeyyren ass-akini, tameddit-akini, ihi tura akka i d-yeffeɣ yisem-akini. Donc, le nouveau président de l'APN, qqaren-as Sliman Cennin, donc votin fell-as les députés i d-iḥeḍren la séance d'élection. Donc, mačči d yiwen le FLN neɣ le RND, akken nwulef, imi, donc, votin fell-as, C'est un groupe donc de parlementaires i votin fell-as. Awal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim f l'équipe nationale, pronostic-nwen, d acu i tettwalim, ma ulac, ad taweḍ uneṣ, ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir. Voilà, certainement, yella les quarts de finale ass-akini, tettwalim-t, donc automatiquement, c'est normal, je vous comprends, ad nuɣal azekka. Azekka ur umineɣ ara, azekka ur umineɣ ara, slazekka ur umineɣ ara, balak ur d-nettuɣal ara, ma d ass n ssebt, azekka yeṭṭef-aɣ ccɣel ar wanda nniḍen, donc ur wen-iniɣ surfet-iyi, ur d-ittili ara direct, parce que ẓriɣ ad d-awḍeɣ tameddit complètement, donc c'est difficile bac ad nexdem en direct. On sera, donc, slazekka, diɣen d lǧemɛa, avec les matchs, ce qui se passe akkit diɣen, ça va être dur, ce sera, donc, ad nemlil ma yebɣa Rebbi, ass n ssebt, attan d 9:24 dqayeq, ad nwali ciṭuḥ, ad nesɛeddi ciṭuḥ lmusiqa-yakini, ad nkemmel yes, umbeɛd ma tessawlem-d, c'est bon, ma ulac ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir. Tanemmirt. Tanemmirt i wid yeqqimen akka yid-neɣ tura. Icebba-d Rebbi, ass-akini, il n'y a pas grand-chose, ama d isallen, ama d les commentaires à ajouter. Aṭas n leḥwayeǧ i d-newwi iḍelli, aṭas i k-nehder iḍelli, waḥed 2 tsaɛtin d nnus, presque. Ass-akini iban-iyi-d belli il n'y a rien à dire. On attend donc l'équipe nationale, on lui souhaite bonne chance. Yezmer lḥal ad terbeḥ azekka contre la Côte d'Ivoire, xas akken la Côte d'Ivoire, c'est un gros morceau, akken qqaren, meɛna neḍmeɛ ad terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, donc zdat ad terbeḥ, u ad tqualifier ɣer les demi-finales, akken tqualifier ass-akini terbaɛt Sénégal zdat le Bénin, yiwen yiswi ar ulac. Donc, tqualifier terbaɛt Sénégal, d tamezwarut i qualifien ɣer les demi-finales. I attan 9:30, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-akini. C'était un plaisir de vous retrouver. Ttwaliɣ-ken, ɛla kulli ḥal, tellam dakini acḥal yid-wen, waḥed 25 yid-wen. Nniɣ-as ma d-tessiwlem, ma yella tesɛam, walaɣ Rabaḥ yenna-d le son est bon, ben, très bien. Ur ẓriɣ ara kan ma tessawḍem, ma llan wid yesyan ad d-ssiwlen ur ṭṭifen ara d-inin s'il y a un problème, bac ad syiɣ ad t-régler. Sinon, on peut rien. Voilà. Ɛmer Twati, bonsoir, on peut dire bienvenue, tkecmeḍ-aɣ, diɣenni, ha la dictature de notre club. Ayen ay ameddakel xaṭi, ayen ay aḥbib, ala. Bon, c'est des méthodes de gestion. Kul yiwen amek yettjiri. Llan wid yettjirin avec intelligence, llan wid yettjirin avec discipline, kkaten, walu, yesɛedday, ilaq d ṛṛay i yiwen yettɛeddayen. Donc, mais kul yiwen, c'est sa méthode. U diɣenni, l'essentiel, il respecte les règles élémentaires de l'individu, du joueur, et cetera. Voilà. Icebba-d Rebbi, ulac acu ad nernu, kun ǧǧeɣ ciṭuḥ lmusiqa, ad wen-ṣebreɣ ciṭuḥ ad d-ikecmen balak ad neḥbes. Ǧǧeɣ ṣṣura-yagi-nni, les entraînements n la JSK. Allô? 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 Malheureusement, il coupe mbeɛd. Donc, wen-iniɣ kan, ihi, sakini waqila, vous n'êtes pas prêts pour discuter, pour débattre. Balak le match n Nigeria atan yetteddu akken iwata, c'est un grand match. Uyan ad ruḥeɣ ad waliɣ ciṭuḥ deg-s. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ass n ssebt, ma yebɣa Rebbi. Ass n ssebt, azekka xaṭi, slazekka xaṭi, slazekka peut-être, peut-être ma neɛya ara. Ad nemlil ass n ssebt, ma tebɣam, ad d-ikim yid-neɣ s yiwen srid akkagi n l'émission, ad nexdem le point, le point akkit les préparatifs, la JSK, nwali l'équipe nationale wanda ara taweḍ, et cetera, et cetera. Et s wayagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.